Hey guys, hola amigos, welcome back, bienvenidos. Este es un look que vamos a hacer tipo para New Year's, año nuevo. Y lo que estoy haciendo aquí es me estoy poniendo primer en toda la cara, que es el step 1 de Makeup Forever. I'm putting on primer, which is the Makeup Forever step 1, squint equalizer, yes. And I'm dabbing it all over my face, and then I'm putting the foundation, which is I'm still trying the CC It Cosmetics, and I've been liking it a lot. Me he estado poniendo la base de CC, de It Cosmetics, y la neta está buenísima. Las veces que me la he puesto me ha encantado. Con mi Beauty Sponge me la estoy poniendo en toda la cara. Y ahorita voy con el concealer. I just put on the base, the foundation with my beauty blender. And I'm putting on my concealer, which is my Shape Tart concealer. Es el concealer de Shape Tart. And I'm also using it to prime my eyelids. También estoy usando el concealer para usarlo como base de la sombra en los ojos. Me lo pongo en todos los puntos altos de la cara, como siempre. I'm putting it on the highest points of my face, like always. And then I'm putting some Laura Mercier setting powder on the areas I put my concealer. Me estoy poniendo el polvo translucent de Laura Mercier en todos los lugares donde me puse el concealer para sellar el concealer y que no se nos como que derrita. Esa sería la palabra, como que derrita durante la noche y nos dura el maquillaje toda la noche. Lo que estoy haciendo ahorita es me estoy poniendo un poquito de polvo en toda la cara. I'm just dabbing a little bit of powder throughout the whole face so I can set the rest of the foundation. Lo único que hago es me aseguro de que ya no tenga polvo en ningún lado de la nariz, ni debajo de los ojos, ni nada. Y ahorita me voy a poner bronzer, que es este bronzer de Lisa Frank and Glamorous Dolls. I'm putting this bronzer on. Like always, I'm sinking on my cheeks and dabbing it on my cheeks and on my forehead. Hacemos cara de patito como siempre y nos ponemos el bronzer para crear pómulos y en la frente también para crear la sombra de que estamos como que taneadas. What I'm doing right now is I'm going to do blush. I'm using Luminoso by, oh my God, Milani. Sorry. Me estoy poniendo brochita. Ay, I can't talk right now. I'm sorry. No puedo hablar. Blush de mi Luminoso, de Milani. And right now I'm carving my cheekbones. Lo que estoy haciendo ahorita es, estoy limpiando los cachetes para que se vea el contorno mucho más marcado. Y lo que hacemos es ponerle un poquito de translucent powder, el mismo de Laura Mercier, debajo de donde pusimos el contour. Ahorita lo que estoy haciendo es, me estoy marcando una línea en los ojos para marcar dónde para la sombra y que no se pase de un cierto nivel y no tener que poner diurex en los lados de los ojos. What I did with the powder is I just marked where I wanted the eyeshadow to stop, so I wouldn't use tape. And what I'm using is Melt Cosmetics Gunmetal Stack, which is amazing. And I'm using that matte brownish gray to put it on the crease. Lo que estoy usando es este mate, color mate, y me lo estoy poniendo justo en el ojo, en donde quiebra el ojo, para tenerlo como color de transición, asegurándome de ponerlo en todo el párpado hasta que esté súper bien marcado. I'm still doing that, blending, blending, blending. Acuérdense de difuminar, difuminar, difuminar. Aquí en esta paleta de Cop D uso el negro. I'm using the black on this palette to mark kind of like a very, very deep V shape on the outer corner of the eye. Lo que hago es marco muy bien marcada con una brochita de lápiz la V, que es como hacia afuera del ojo, y la hago súper bien marcada, y por eso escogí una brochita tan puntiagudita para que sea súper preciso el cómo marco la parte externa del ojo. Y ahorita lo que hago es, con una brochita más fluffy, la difuminamos para no tener una marca de como si no estuviera bien difuminado la sombra. I'm just blending out that harsh line into the eyelid. And right now, what else is going on?
I'm going to go over the matte with a matte gray. Y ahorita lo que hago es solamente me aseguro de que todo esté bien difuminado y que todo como que fluya entre los dos colores. What I'm going to do next, I'm going to spray my flat brush. I'm going to use a flat brush with, I'm just I'm reassuring that there's no fallout of the eyeshadow. And I just sprayed my brush with some Fix Plus and dabbed it into the darkest shadow of the palette, of the stack, I'm sorry. Lo que hago es, le puse un poquito de Fix Plus a la brocha, que es flat, y con eso me voy hacia la sombra más oscura del stack de Melt Cosmetics y la pongo justo sobre el negro sin pasarme de la línea que hice previamente con la sombra mate. Ahí les estoy enseñando que usé el negro para lo de afuera, voy a usar el del medio, el grisáceo del medio para el medio del párpado. What I did, guys, is I just showed you that I used the blackest on the outer corner and then I'm using that metallic grayish shadow to put it on the center of the lid with the same technique, spraying my brush. Now, what I'm doing is I'm using that whitish silver to put it on the inner part of my eyelid. Lo que hago es con esta sombra que es metálica, blancosa, lo que hago es me la pongo de lagrimal hacia adentro, en la parte que resta, que obviamente no le pusimos ningún tipo de sombra. Y lo que hago es jalo un poquito la sombra blanca arriba. Pueden ver esa línea blanquita como que dé un poquito de marco al párpado movible. What I'm doing is I'm just pulling in a little bit of that eyeshadow, of the white eyeshadow inwards and like towards the tail of the eye, so it kind of like gives a little shadow over top the eyeshadows we put, if that makes sense. I'm showing it right there. Right now I'm just making sure that everything's well blended, difuminamos todo súper bien y volver a marcar cualquier parte de la sombra que se haya desvanecido. I'm just dusting off the powder, me quito el polvito translucent que nos habían puesto y voy con mis cejas. I'm just filling in my brows with my MAC pencil. Estoy usando el lápiz de MAC para rellenar las cejitas. Nada inusual. And I'm just using that same matte grayish shadow to do it, to put it under my eye. So we can, it's like the same shadow we put on top, on the bottom. Lo que hago es me la pongo debajo del ojo para tener la misma sombrita que nos pusimos arriba en la de abajo. Y con esta paleta de Nicole, Guerriero y Anastasia me voy a iluminar los puntos altos. I'm just highlighting the highest points of my face with this Anastasia, Beverly Hills and Nicole Guerriero palette, which is gorgeous, guys, gorgeous. And just blushing off if there's any harsh lines, making sure everything's well blended, spraying with some Smashbox primer water. Lo que hago es ya me sello el maquillaje con el agüita de Smashbox y me repaso un poquito el highlighter. I'm just going over the highlighter and putting up some mascara, and I'm going for gloss, which I'm using the I Love Starlight strip. No, this is not the I Love Starlight. This is a ColourPop Ultra Satin Lip. And that's it, guys. Happy New Year. Bless you all 2018, and thank you for watching. Gracias, besitos.